Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Peter Mutharika woye! Madam Jane Ansa woye! Ajihana woye! Chala mwambo cha profesa. Chiticho. Magwana iniyo mzango soa musazafe basi. Mundilole tiyambe program yathu. Tisanayambe program yathu ya masana uno komanso ndisanapange introduce akulu amene kusokoloku ndiyitane Pastor Jawadi kuti mutisegule program yathu yonse masana uno ndi pemphero. Ana Mulungu tiseke maso kuti tipemphere pogonjera chilengedwe cha Mulungu potengera kuti usiku ndi usana wonse ndi wake. Ngati uli mphamvu posa Mulungu usaseke maso. Tufati pemphere. Tikupemphera mu dzina la mphamvu la Ambuye wathu Yesu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Mwino wake zolengedwa zonse usiku usana kulibe chobisika pamaso panu. Afiti zimene amapanga mawaziwa amphamvu ndi ena wonse pamaso panu ali pambalambanda. So potengera according to the word of God, Yeremiah 33 verse number 3, mukuyankhula kwa zolengedwa zanu kuti ndiyitane ine malo opezeka ine ndizakuyankha ndi kukuvomera ndiye ndizakuziwisaso zimene wesu ukuziziwa. Ife tili pano kukufunsani kuti mutiziwise zimene ife sitikuziziwa. Titokhala ophunzira ndi amphamvu, anzeru ndi oziwika, ochitachita mwa mtundu wina uliwonse, koma munaziwa kuti mwa Davide mwayika chipambano pamaso pa Goliati. That's why tili pano kudalira inu Mulungu kuti Goliati wina aliyense amene angayime kusogolo kwathu. Ife sitikugwesa ndife koma mu mphamvu yanu timugwesa chifukwa Mulungu muli ndife. Ndikaonanso Yehova mukuyankhula ku Amos chapter 3 verse number 3 kuti awiri samayenda asanapangane. Pamaso panu tabwerapo tikuona afodi komanso ndaona chinthu china chimene chikundifikisa kulemba ilolo. That's why ndikuyitanani Mulungu pakati pa anthu okukhulupirirani kuti tengani ulamuliro mu chilichonse chochitika pamalo ano, komanso kopsa kwa mphamvu yanu kutenga ulamuliro mkati mwathu. Chifukwa zokhumba za munthu okukhulupirirani Yehova amazikwanirisa posatengera kuti iye anatani. Ndinu Mulungu wamkulu komanso wamphamvu, Ambuye wa ulemerero. Sungani ophunzira ndi osaphunzira, sungani abwino ndi opanda ubwino, tisungani tonse motikomera mtima funa sitichita zabwino pamaso panu. Khululukirani mkumano wathu, chimene chili pano ine ndikukhulupirira kuti tipambana ndipo sitikubwerera mbuyo, tupita kutsogolo. Davide sanapangepo zobwerera mbuyo, zivute zisavute, amapita chisogolo koma akapemphera zimakhala zavuta. Pemphero mulilemekeze ife tonse tikuziko kuno chifukwa cha inu. Mu dzina la Yesu Khristu okhulupirira onse tinene kuti amen. Kusokoloku kuti atiyankhule koma ndisanatero ine amene ndikuyenesa programu iyi Jack Makutula ndikuyenera ndipange introduce kusokolo kwathu kuti ndi a youth director, a deputy youth director, amayiso a mayor a mzinda wa Zomba, Honorable Jana takulandirani pakati pathu. Komanso pakati pathu soti ndi a youth director a Southern Region, Honorable Kalulu takulandirani pakati pathu. Diriso nda mayor anzinda wa Blantyre, deputy mayor anzinda wa Blantyre, amene ali Ajomo, Isaac Osman kupati mangu licho mese konda. Pakati patu soti ndi Honorable Mlota, amene ali advisor a president atu APM. Ihana machine? Machine. Ida machine? Machine. Kenasa machine? Machine. Komanso pakati pathu mongopitiriza tiyende anzathu a Ford amene ali pano. Honorable Taulo takulandirani kwa basi mwatilemekeza. Komanso tindi Florence Chinganyama amene director
wachinyamata wachiwiri ndakulandirani soni. Pakati pathunso tili ndi machairman amene achokera m'misika kuzakhala nafe pa zifukwa zawo zimene akuona kuti zinthu zawo sizikuyenda bwino, zimene zizalongosoledwe bwino mama uno ndi akuluakulu athu amali kusogolo kuno. Tili ndi Mr. Chester Mwale tayimirirani a chair ku Blantyre Market. Komanso tili ndi Anoero Fanisako a chair Ahama Hardware Kulimbi. Pakati pathu tikuona Ayona alipo mpana kuti ayenezo zimene zisandiphonye ndakulandirani ndi thumbu yathu. Komanso tili ndi Aston Mamadi ali pakati pathu ndakulandirani chair. Komanso tili ndi secretary achinyamata kuli John ndakulandiraniso pakati pathu. Komanso tili ndi bwana Bobu Chinkangu amene atilemekeza amene ndi aloya anakuti inyeso loya ndikakhale nawo pa chinyamata ndi nyamata atilemekeza. Pa nthawi ino mundilole ndi apase mpata amene ali a chairman a press briefing imeneyi onerapo jana amene amzinda wa Zomba ndikupaseni mpata kuti mwayankhule anthu. Over to you. Takulanda nonse amene mukutionera mamawa uno kuno ku headquarters ya chipani cha DPP ku Southern Region. Cholinga chimene akhale apa anyamata tonse ndife okhumudwa ndipo ndife okwiya kwambiri chifukwa cha mchitidwe umene akupanga achipani cha MCP. Monga mukudziwa bwino kunena kuti Sandra Pitali tate wa chipani cha DPP APM komanso running mate wathu Jenasa komanso amene apangulizana wa president ndi chipani chawo aino kuchihana tinali ndi mkumano wathu umene ambira mamawa kumansoji umene akathera ku Mjamba. Cholinga cha mkumano umenewu unali launch ya manifesto azipani ziwirizi meti endele masiku akhalawa kuti kalowe mboma kuti adziwitsa Malawi zimene akonzeka ngati chipani cha DPP komanso afford kuti apulumutse Malawi. Pochoka kwa msonkhano umenewu tinakhumudwa kwambiri kupeza kuti achipani cha MCP amamenya anthu amene abwera kusonkhano umenewu. Ndetu fati nene mawawu unonena kuti chipani cha DPP si chamantha ndipo sili kukuopani ndipo MCP kumene muliko mudzoti fesi libwerera mbuyo dziko lino ndatosa Malawi ndipo motengera oyendetsa chisankho cha dziko la Malawi ananena kuti kuli code of conduct imene zisankho ziyendere komanso makampeni imene ayendere motengera ndi malamulo a dziko la Malawi aliyense ndi ufulu wa chipani chimene akufuna komanso votera amene akufuna. Kotero kuti kumamenya anthu amene wasonkha ifo asabula DPP ndi chipongo chachikulu chimene fesi tilola. Komanso fati kudziwitseni Malawi kunena kuti mu dziko linoli muli boma lathu constitution yathu muli a polisi muli a army mapani osiyanasiyana. Ife anyamata DPP tikumadabwa kunena kuti anthu amamenyedwa pamene a polisi ali pompo. Anthu amamenyedwa a polisi akuonerera. Ndenkhani yathu sivuta leroli ndiopewa kwambiri kwadziwitsa IG kunena kuti ngati simutha kugwira ntchito ngati a polisi motenga malamulo moteteza wina aliyense umoyo wa munthu komanso katundu wa Malawi, ife tikuthandizani ngati chipani kuteteza zinthu zathu komanso kuteteza dziko lino. Uthenga umene tifata masa MCP unena kuti 1994 dziko la Malawi linavotera kuti mkhale mwa democracy. Silizalola ife achinyamata ku Malawi kuti bwereso mbuyo ku chipani chimodzi. Silizalola kuti zamenyedwe kapena kunena kuti zaphedwe pa chifukwa cha ndayi ifwe MCP ikhalepo yokha. Tifati kudziwitseni achakwera ndi anthu anu onse ku chipani cha MCP kuti ife sitikukuopani tipasa uli constitution ya dziko la Malawi. Muuzana bwa mpini nonse ku chipani cha MCP ndi anthu onse amene mwatuma kuti azamisa chisokonezo ku Malawi kuno ingakhale ku Blantyre kuno kunena kuti ngati inu a polisi mutha kuatenga ife tipekatenga tokha manyumba mwathu kubweresani ku polisi. Amabungo osiyanasiyana mwachitsanzo aoleki ndi amodzi amene akulembetsa akukakamiza mchitidwe onena kuti maudindo a mboma kapena mundale muzikhala amayi ndi abambo mofanana mwa 50-50. Kodi ngati inu MCP mukuwamenya azimayi mukuwamenya anyamata azimayi azibwerabe ku chipani kuti apezekanso azimayi wa mu mabungo otsogolera maudindo abwera bwanji ngati ali ku nyumba ngati sapangano za chipani. Ndefati kudziwitseni unena kuti ifeyo titeteza mayi wina aliyense ngati chipani cha DPP komanso ngati afford
titeteza bambo wina aliyense wa Malawi muno komanso tifali kutsimizira unena kuti poti pa tebulo pati anthu ambiri wameti yankhule koma ningofuna itsogolera nkhani unena kuti nkhani imene tikhalira panopa tikudana nazo zimene mpanga ino MCP munamenya anthu kulilongwe tiwa mademo anangokuyang'ana na polisi munamenya anthu kumbowe anangokuyang'anani panonso mabwera kumwera kuno mumenya anthu akungokuyang'anani ife tifali kutsimikizira tikuze kunena kuti ife sitilowa ntchito umenewo ufulu wathu wachibadwidwe tiuteteza ife Malawi a dziko lino amene are protected by the constitution of this republic palibe wina aliyense amene atiopseze otero kuti tifali kutsikimizireni amene ang'anira achinyamata kwa MCP kunena kuti ngati anyamata anu simwauza chilungamo chola sente asunge mtendere tikusungisa mtendere ndi ifeyo. Ndisanapita patsogolo pita patali a director anoma Chisale komanda wathu tani opezeka malo ano koma peno nena panopa ali ku Russia nkwasanapezeke malo ano nkwantumiza ameneyo kuti khale malo ano koma iwonso ndokhumula ndipo ndokwiya fanya childo umene uwu mwina ndi apasira anzanga awiri atatu nawonso ayankhulepo ndizabwera kumapeto kuti tione tithana nawo bwa nkhani imeneyi zikomo. Amene wanali a director achinyamata achiwiri kwa Norman Chisale komanso ameya wa mzinda wa Zomba kusindikapo pa zimene zachitika after msonkhano wathu umene unalipo pa Njamba. Malawi ino ndi apase ameya a mzinda wa Blantyre Jomo Osman kuna nusu Chala mwamba tukimisa chalachi timamuloza chauta kumwamba ndiye simbo yachani la DPP anthu opa mulungu saopa koma amangopereka chani ulemu ifeyo sitikuopa koma tikupereka chani ulemu nkhani ili pano ndionena kuti ifeyo ndi anthu abata ena afe tinafasa komanso ndimapitiriza kwakumbusa achinyamata ku DPP achinyamata anzanga ndimawuza amene ndinadusa ine mukamapanga chinthu musaone ngati anthu sakuona ya siku lomwe gemu itatembenuke dziko lino limachepa mulipo anyamata ena ache mukuzitenga ngati madolo adalipo madolo adata ndiye ife lomwe tikufuna tipemphe chonena kuti suti ndewo sitimata ya ndewo timata komanso titimenyani nanu simungatimenye ya mwachepa koma ngani ndionena kuti adadi amatilangiza kuti tikhale ana amtendere ndi president wabata odeka ndi chifukwa chake tabwera lero kuti apolisi angotithandizira anthu amene wagwidwe chifukwa anthu amenyawa maina awo anthu ali nawo ndiponso maina awo tiatumiza ku polisi sitipereka zina la munthu onama ya tipereka zina lenileni la munthu akupanga chimene chocho. Ndifuna ndikonze apa kwabwera kachisimu kena kake koti anthu akamapanga anthu ena ache chipongwe akumanena kuti anthu akulimbirana migodi ayi chimene chichoke. Anthu amenyedwa ndi anthu a DPP anthu omwe amachokera ku msonkhano mwabata ni mtendere taona mbale watu ina atabaidwa pakali pano mwina ena situkuziwa ngati ali ndi moyo zikozoteka zimachitika anthu amene wawa anadikirira ndima ndikuachingira anthu pa ndima ena akufuna asinthe statement kunena kuti anthu omwe amachokera ku msonkhano achinyamata DPP aphwanya zinthu za anthu a MCP zaboza. Maumboni tili nawo pa nthawi yomwe zimachitika zinthuzo pa nthawi yomwe achinyamata ena amapita kukateteza anthu ndikuti anthu atu atavulala kale. Ndiye ndikufuna ndikupempheni kuti musasokoneze yayi ife tilipo tusitinafe sitinapindenso michira yayi tangokupasani chani ulemu. Ndiye mmene anenera director aja kuti tikufuna azamalamulo azachitetezo a polisi
alowererepo kugwira anthu osokonezawo. Ngati wati akanike ife tikagwira toka. Ndifuna ndibwereze mawu awo. Mabwana a polisi, inuyo ngati oyendesa zachitetezo, oyang'anira zinthu zonongeka mtauni, anthu osokoneza otani, izi zomango asekerera anthu akamapanga zopepera muzina la chipani zite panopo ni taya kampeni, anthu aende mwa ufulu, azimayi athu asavulidwe yayi, anthu amenyedwa ngati okuba mulimbi, palibe olero omwe akunenapo olowazuka ndikunena kuti anthu a DPP amenyedwa. Koma tikabwezera muyamba kunena kuti achina Jomo yamba utani kubwezera. Ife ziko atu timalikonda. Kodi ndi funso limodzi. Malawi yonse ino, Blantyre yonse ino, kuli madondo kulimbi? Kuli madondo kulimbi? Akumbukirenso chinthu chimodzi. DPP wawo ndikumwera kuno. Andife tilipo chuluka kuposa ndani? Kuti tisatizire zomwe akufuna iwo zinthu zilakwika. Ndiye tikufuna malamulo agwire chani? Tikufuna ziko muno mukale bata ndi mtendere. Owina awine, oluza atani? Sintayo kapana iyayi. Ena afe tinazolera kumpira. Munthu amakhala wa Wanderers, wa Buleza onani apataona Stone Muhammad, Ayona, ndi amatimu osiyana. Koma tonse timayendera chani? Inu mukozoka MCP ife a DPP. Koma kuseri kumayendera limodzi, wina aliyesa kukonda chipani chake. Musatiyese, siti kukopani iyayi. Mukafuna kuti tibandulane tikozanso kubandulana. Koma tikufuna malamulo agwire chani? DPP oye! Ndipereke kwa ina. Zikomo kwambiri. Amene anali ameya anzinda Blantyre a Jomo takunyadiyani kwa basi. Panthawi ino ndapasi anzathu afodi Honorable Taulo ndikupasa inso 2 minutes kuti nanunso muyankhulepo. Honorable Taulo. Chifukwa chothamangitsa nthawi ndimafuna kuti ndichoyamba ndilimbikitse youth yatsopano komanso ndichenjeze Malawi Congress Party kumapeto kwacho. Ndikupatseni short history a Congress komanso amene mwabadwa kumene nkhani yonena kuti MCP inali chipani chimodzi zaka 31. Ndipo zimene kuchitazi imapha nkukwirira anthu. Ndipo imamanga zibambo athu manga nyakulo kakwirira m'madzi a mvula. Ndipo munthu apanda kukhala ndi khadi mzimayi wa mimba imamuuza kuti chipatala salandira mankhwala kumati kukhoma msongo. Ndipo MCP inapanga zambiri. Ndipo munthu akayankhula amati watsutsa boma aphedwe. Ndiye zina achitika kuti chakufa chihana ananena kuti pakwana. Ndipo anabwera chakufa chihana masana. Pamene amatsika ndege ku Lilongwe kunali ame yadzadza airport, youth yadzadza airport, Malawi Pioneer yadzadza airport, special branch yadzadza koma sana ope ananena kuti kumalawi kubwera ufulu wa democracy mpaka unabwera. Ndikufuna ndachenjeza Malawi Congress Party mawu awo. Zikwanja zanu timaziona. Kumponera munakhapa azimayi afodi mpana wina anamwalira. Polisi sinapanga kanthu. Pa Mbowe munakhapa anyamata abwinobwino a DPP ndi gulawo ali ku parade, polisi simunapanga kanthu. Kunabwera mademo posachedwa pompa anthu akuyenda bwinobwino mwa mtendere zikwanja 1 million kukhapa anthu. Ndimafuna ndinenechi. Last week amatamuka. Ndiye amatamuka kutamuka koma imafika pota amaduka. Pa! Kuyamba ndale ndi kulimba mtima. Kutako moyo wathu tinaopereka akati phaye naso apitiriza zimene tikupanga. Chakwera akanakhala kuti sikunabwera democracy sakanakhala president wa dziko. Achimwendo aja sakanafika pamene paja alibe quality iliyonse yokhalira nduna ya dziko. Koma chifukwa cha democracy lero ngakhala kapuku otuma makutu akulamulira nawo dziko. Ndiye timanena kuti Malawi ndi democracy. Ife sitikuopa. Ndipo ngati kukumana kwa Ford ndi DPP kumene kumudziwa kwa ngasuru walumikizitsa ndi Mulungu kuti athane nanu mukuchoka mboma.
nditseka ndi mawu awa kunena kuti sizingatheke Malawi amwe ino akongesi kukhala mphamvu ati pipi ndafa lukhawafoka nzosatheka. Koma tikupereka ulemu chifukwa zipani zathu zimatchulidwa kuti DPP democratic, afford democracy. Kutanthauza kuti ife we are the definition of real democracy in Malawi. In closing, ndufuna ndinene tikamayenda tilibe mantha, tikamakuonani simakopani, koma ndimafuna ndichenjeze anzathu kuno kwa kongresi ndino anthu otolo dzanja langa lisimudzadza. Ndiye ndimanena kuti ngati mwaona kuti dziko lino mukamachoka mulisire nkhondo ife takana, ife tufuna ufulu wa Malawi ukhale mmene ulili. Ndipo ameki munanena kuti mwatsegula kampeni anthu achite zinthu zawo mwaufulu, koma apolisi anu sakupanga kanthu, aame sakupanga kanthu. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti kodi tsiku lina m'manyumba mwazigawenga zanuzi mutadzapeza kuti muli maliro nyumba iliyonse mudzakondwera? Ndimapempha kunena kuti tiyeni tikondane, tivote. Malawi chisankho chapitachi chinaulula kuti chipani chimene chilibe patena sichingawine chisankho. Kutereko panopa chimene chapanga partnership ndi afford ndi DPP AMCP ayimaokha saini yoti aluza kale chisankho. Ndiye timanena choncho kuti popanda alliance aluza, ndipo zoti ayiwaja aluza akudziwa, koma tsopano poti njoka ikamafa ndipene maphupha mamphamvu posa amene inalili yamwe. Ndiye phuphani mwanzeru ife anzanu kuti tikubwezereni simukwanitsa. Timalize nkunena kuti boma tikatenga pa 16 DPP ndi afford tikhazikitsa mtendere kuti kusiza kubwezerani koma musiye. Ambuya udalitseni anzanga atha kuyankhula ponso angotsekako msungwana wathu uyu kuti achitepo ngati wa youth. Nzabwera pano ngati National Deputy Director of Youth ku chipani cha afford chimene tili okondwa kuti tapanga mgwirizano ndi DPP. Komanso anthufe timvane zomwe akupanga MCP akulakwira Amalawi. Mtundu wina uliwonse wa Amalawi ukulira ukudandaula kuyambira ku nkhani ya chokudya, zinthu mene zakwerera m'mashopu, kukhapidwaso. Ifeyo azimayi tikugwira ntchito ndi mantha chifukwa chonena kuti tikumaona kuti tikamayenda kodi kumbuyo kwa chikwanje sabwera. Ndiye tikukupemphani achinyamata amene muli pano afford ndi DPP kuti tiyendere limodzi, ndipo ndikukulimbikitsani kuti tipange ndale za mtendere. Komanso pempho lina likupita ku polisi. Apolisi chonde gwirani ntchito yanu. Inu muli pano kusamalira Amalawi, muli pano kuteteza mtundu wa Amalawi, si muli pano kuzateteza chipani cha munthu. Tiyeni tigwire ntchito mwachikondi, tikavote mwamtendere, kusapezeke maliro chifukwa cha inuyo kung'onako zikomo. DPP woye! APM woye! Jenansa woye! Indoki Chihana woye! Ine ndi youth director kumwera kuno. Tufuna ndibwereni mawu awa. DPP imene munkaiziwa kale ndi yapano ndiyo sinthika. DPP yapano situfuna kukhapa munthu, situfuna kumenya munthu. Ife ngati tingamenye munthu tikamenya pa 16 pano ndicho votera. Ndipo munthu wake ndichakwera awo kumene ali kwaziona zimenezi. Ife sitimenya munthu amene kukhapa munthu chifata phunzirapo zambiri. Tinalephera kulowa mboma zifukwa zoti maziziwa. Zina mwa izo ndi zimene ayamba MCP lero. Ndiye ife achinyamata DPP kuno kumwera sitikuyezera choyipa. Koma chimene ndingapemphe ndichonena kuti azitsogoleri amene akupanga zimenezi maina awo tinawo pa ndipo tachula sitikuopa AI. Tikutchulani maina amene munapanga zinthu tsiku la kusonkhana la kunjamba amene support wathu mmozi pena ndikunena pano ali serious kukwizi zina lake Henry Kawinga amene anabayidwa kwambiri ndanyamata MCP kulimbi kunsika. Ndipo anthu amene anapanga zimenezi
mosogozedwa ndi Ansankho Muhango amene ali chairman wa anyamata amene wakulimbi kunsika. Pale Ajuma Pitani, a Patison Bamusi, a Dennis Chitsulo, a Senzo Pitani, a Mofati, a Trabo Salamba, a Jafari, a Joelo, a Gift Bamusi, a Maeso Taimu, Johnny Mateketa, Lipenga Joe, Harrison Magola. Anthu tachula apawa sikuti tikukuopani yayi. Ngati kule anyamata osokoneza ndiye ndife atipipi akumwera kuno. Koma kulendo uno ife taphunzira zambiri. Professor Arthur Peter Mutharika amatiphunzitsa nena kuti tisabwezere choyipa. Ndiye tikunena pano enough is enough. Tipempheso a polisi ngati simupanga action ya anyamata amene akuchulira na papawa kuti simwagwira. Ine ngati youth director kumwera kuno ndikuza nzoona anyamata amene atagwira toka ndipo tikasiya ku polisi. Ife tatopa ndipo ngati kumene muliko mukundimva ndikubwerezanso kuti ngati sakugwirani lero ndi mawa tikupereka 3 days imene pofika Friday muzoti tino manyumba manumo mungoyera kuti muzoti mukubwera chani mukubwera nyambalo anyamata okwiya. Nthawi yoti tizikhala tikuopa inatha. Nthawi ino ndi democracy. Ndapempha Muhango kunali anzanu kunja kuti amene magwirisira ntchito. Koma boma lidasintha anthu amene anathawa. Ndikubweranso kuzapepesa kuti akula kupi pali mundikhululukire. Anaba galimoto ya Ben Piri matera kuphulisa. Ife ena afemera apita kumene kuja nakapeza tuna kuti no anthu apanga zimenezo aja athawa apita. Ndi apolisi musagwirisidwe ntchito fa boma limapita limabwera. Tauza onse akulimbi kunena kuti ife kala chinyamata DPP kuno kumwera tikudandaula. Anthu amenewa chonde mwagwire. Koma ngati mukaphera kuagwira amene atagwira toka aponesa kubisire. Ndane nakale Professor Arthur Peter Mutharika amatuzo tuno tizikhala anyamata osunga mtendere. Chifukwa ife ndi asogolera mawa. Ine ndili pano zakhala vice president wakumwera kuno. Awa ajala zakhala president. Aliyense makhala masomphenya siyana. Nthawi ino siopsezana. Ife situopa iyayi. Tikufuna nayo kuti no amene apanga zimene chipongwe chimenechi agwidwe. Ndibwerenzenso pano at times mukujambula. Tili ndi nyamata amene wavulazidwa pendukulira pano ali serious ku Queens. Paliponso ena amene anabayidwa amene akukhala ali manyumba mwawo apita ku Queens ngati ma outpatient pendulira pano ali mululu osiyana. Nthawi ya democracy sinthawi soti zipakati kumenyana yayi. Anena kale a director a Youth National aonera kuti tilipo anyamata ambiri kumwera kuno titha kupanga tuno tibwezere koma sitipanga zimenezo tikabwezere ife ndi vote. Ndipo chakwera achoka ndi vote ya ife anthu akumwera. Aponesa bisilane yayi. Zoyankhula tilipo ambiri pano koma chimene tinabwera chima mauna akulu pano ndi nchitidwe imene akupanga amayi Congress Party achinyamata akumuno kumwera. Anena kale amene kunena kuti no anyamata a Congress kuno kumwera ndi ochepa kwambiri ino. Makwatu tikudziwamo. Simungati gonjese ife atipipiro kumwera ndipo ambiri. Koma siti kufula ife kunena kuti no dzina la Professor Arthur Mutharika kapena DPP lipe. Ndife matona tutabwera press briefing masanano kuti tukuuze kuti no mwapangazo musiye. Mukapitiriza muona polekera. Tikhala tikuyankhula nabe ndapasi anzanga ena wapitirize kwinako. Zomwe kwambiri. Ziko mkwambiri amene wanana youth director kuchokera kumwera kuno. Panthawi ino mndilole zachitikazi kamene zimene zochitikazi zikuchitika m'misika yathu imenenso ikusokoneza malonda kamene zochitika m'misika. Ndi apemphe a Chester Mwale amene achoka a chairman a msika wa Blantyre kuti atiyankhule nawonso atiuze madando awo a Chester Mwale. DPP woye! DPP woye! Ine ndi Chester Mwale, chairman wa mavenda Blantyre muno.
Inenso ndi munthu mmodzi amene ndilokhumudwa kwambiri ndi zomwe akuchita Malawi Congress Party. Ife ngati mavenda cholinga chathu chenicheni timakhulupirira kwambiri business. Ma business akhala sakuyenda bwino. Kwa zaka 5 zimene achakwera akhala akulamulira. Ife mavenda takhala tikuona zoopsa zimene wakhala akuchita. Ndiye ku Blantyre kuno muna mazo amangoona ngati kuti ndife anthu ofasa, si anthu ofasa. Koma nthawi zambiri chimene chimachitika timati nthawi zina ufuna uzimulemekeza chisiru. Poopa kuti pokhozo tani kodi likhalepo. Koma nthawi zonse ufuna chisiru yokumpa mantha. DPP oye! Anthu athu avulazidwa. Mavenda uku, kulimbi, mabenchi ugumulidwa. Mwene kakaningana ya migodi? Kodi kanakhala nkhani ya migodi kanachitika siku la sonkhano? Ndipese kanachitika mbuyo makemo? Ndetu fata chenjeze. Kuti kupusa ndi kufasa. Zinthu ziwiri zotani? Data apempheso apolisi omwaji. Because iwo namene alira kutakazikise mtendere pamalo. Because tonsefe ndi madalira polisi. Tsono ngati polisi ikutenga mbali. Ndiye fabe tukupani mavoti ngalowere kuti. Ndiye neso nugwirizana. Ndiye na onse amene alankhula pano. Kuti ngati alephere kuwatenga anthu amene avulaza anzathu ndi kuphwanya mabenchi kulimbi ndi kuna kulikonseko. Zoona tithandizana nawo anthuwa kuti tagwire tukapereke ku polisi ndati ndi awa. DPP oye! Ndikuwereranso mawu awa kuti kupusa ndi kufasa zinthu zotani? Kongresi ilibe mapepala mwina amene anasainana ndi chauta kuti dziko lindi lawo. Aliyense dziko lindi lake. Malawi belongs to everybody. We should not be intimidated. We are all one and equal. Thank you very much. Ziko mwambiri amene wanali amwale nawo supeka madondo awo kuchokera ku Blantyre Market ndi apase Mr. Noero Fanisako kuchokera ku Limbi ma hardware chairman na ma hardware ndi apase kuna also ayakulepa madondo awo. DPP wae. DPP wae. Ukozimu kuenda ku DPP wae. Akulu ine ndachokera kulimbi kumene ngati kuli malo amene avuta kwambiri mtauni muno ndi kulimbi. Blantyre yeseyu kulimbi tikuvutika kwambiri. Tikuvutika chifukwa cha anthu anzathu a MCP. Pali chisimo chine chimene chikuchitika kulimbiku. Wina akamenyedwa wa DPP tikakapanga ripoti polisi ziwonesa ngati kuti sinapange ripoti. Koma wai MCP akapanga ripoti ndiye dziko lonse likudziona kuti yayi wa DPP wamenya wa MCP. Ndiye timafuna tipemphe ndithu anzathu a security kuti chonde tithandizeni. Ife tinakhala kuti sidife amtendere sibwezi panopa tili pano yayi. Bwezi potamva kuti kuli ngozi kwambiri kulimbi. Chifukwa pamafini pamakhala nthawi yonena kuti galimoto ikudutsa ikuchokera ku Sonkhano anthu ndikumatenga ma screwdriver kumabaya. Nanga zimenezo ndi umunthu. Ndiye timafuna tipemphe akuluakulu ifeyo tatopa nthawi kulimbi ife. Komanso chinthu china ma business athu akusokonekera. Asokonekera chifukwa chakuti ali ndi anthu tithu ali ndi list ya anthu yomanena kuti lero tipite kwakuti. Koma anthu akumayenda mulimbi muja palibe amene akuwaletsa iyayi. Kusonyeza kunena kuti pali china chake chimene chikuvuta. Mwachitsanzo ndili ndi munthu muno mmodzi amene mwina mwezi sumatha amakhala ammenya mpaka pano patunena pano amugwetsera benchi. Felix mpaka ali kuti tabwerani mwamona uyuyu anali kunjamba kuja atachoka kunjamba kungofika kumene kuja atakapeza kuti mama wa benchi yake yonse yacholedwa. Nanga zimene zinthu zabwino tunena pano akulephera kuyenda mpaka kuyenda ndi ndodo. Kwani yake chimo limene lili ndi uyu amasapota DPP. Ndeti mafuna tipemphe ndithu akuluakulu kumene kuntundako anzathu a security tithandizeni kulimbiku. Kulimbi sikuli bwino yayi. Tithandizeni ndithu. Ineyo sindipita kwambiri, sindipita malo ambiri. Ndingopereka kwa akuluakulu kuti mwina apitirize koma ife pempho lathu tatopa kwambiri sikuli lonse kumakhatini cheuche kuti sabwera kwa ine. Tithandize ndithu a security. Tikapereka utenga kuti zathu ovulazidwa chifukwa chakuti ndi wa DPP. Kapena mwina kusempha zochita chonde tithandizeni mutithandize ndithu zikomo kwambiri.
zikomo kwambiri amene anali acheya ama hardware kuchokera kulimbi nawonso kupereka malando awo. Acheya mwanthawi ino mundilole ndi apase advisor president honorable Mulota kuti nawonso ayankhulepo. Machine. Peter machine. Jeneza machine. Chihala machine. Amota machine. Titokoze anthu ostabwera pano, anthu ayankhula nzanga zambiri sindipita monsemu yayi, koma choyambirira ndikufuna ndikudziwitseni kuti Malawi Congress Party zimene kuchita ndi anyamatawo akusonyeza luza kale. Muzaone kumpira ku stadium timu yoluza ndiyo imagenda, yowina imagenda Profesa wina kale chifukwa kumutani akumuopa. Pempho ndibwereze pempho, ngati apolisi simwagwira anthu awa pofika kucha agawa kutani kuyambira kusanje kufika kuchitipa, dziko lonse azakwera atopa nawo. Fwana kasina atope nawo sibweza Congress akutani akugenda. Ndiye munthu waluza ndame matani ngati a Congress akuziwa kuti siwoluza izi satani izi sapangaso. Mukangoona Congress akuyamba kugenda akukapani muzoti avomereza kuti atani aluza. Tukumvana eti wina wa Congress wina aliyense bwamona akutenga kono kumenya wa TV mungozira awandira nani awa aluza. Fa munthu aluza salimba ndo wina iya o wina sema ndo nani, koma a Congress avomeza kuti atani ndiye tapempe maka kulimbi sikoyamba akakulimbi. Apolisi athu timakudalirani chonde pokapa abamukirepo chani ntchito mene aniranzanga kuna kuti ife ndivodeka chitipabwezera kwa musatiyambe. Ndima amenewa ndipempe tonse achinyamata a DPP tisabwezere chotani asatinamizire nthawi yatani. Zikomo kwambiri amene anali honorable Mulota nawonso kupereka ndemanga nawo. Panthawi ino mundilole ndimpase Stone nayenso mwamati kuti ayi tayika ndipso mawu anu masana uno kuti mawu anu ndi otani. DPP woye! DPP woye! Nanga ndizamasewera zabwerera apa. Afford woye! Afford woye! Nkhani yayikulu ndi yomwe yeti. Zimene zachitikazi kulimbi akuonererako kwambiri. Ndeto sefe metani neto sefe ndambiri. Koma chifukwa a president athu Professor Peter Mutharika amatiresa zachiwawa. Titengere example zatu Jomoto anavutika kwambiri ngati kukumbukira. Tizitenga anzathu amene ali kunja azitenga chisanzo chiti kodi chimenecho. Ndeta apempha anzathuwo kuti khalidwe limene lili akapitiriza. Mmene anenati apolisi akapanda kugwira ntchito titani kodi tokha. Tipita tokha tiyeni tigwiraneni manja. Asatione kulilongwe atimenye. Kunzuzu atimenye. Kunonso atimenye kodi. Ndetiyeni tigwiraneni manja. Izizi alekeretu. Koma tikudikira ife apolisi apereka akulu wa 3 days. Nde 3 days yo ikata. Ife tapitira manyumba mwa tikakwire toka. DPP woye! Zikomo kwambiri Mr. Stone Mamadi. Panthawi ino tikwankhule ndi abwezera chair kuti acheya amalizise zonse kenako titseke ndi pemphero tipite kuma interviews. Acheya. Titokoze kwambiri kunena kuti
DPP oye! DPP oye! Afford oye! Afford oye! Mwamva amene ayankhulira akuluakulu onse amene akutsogolo kuno motsogozedwa ndi chipani cha DPP chimene akuchilamulira ndi APM komanso achenansa komanso Enoch Chihana. Ife ngati chipani ndife okwiya ndipo ife ndi odandaula, koma ndisanamalizise china chilichonse ndimafuna tinene kuti mayina a anthu amene atchulidwa panowa ngati mwina apolisi simunamve kuyambira IG komanso a commissioner aku Southern Region kuno ndi a president achakwera komanso ngakhale officer in charge ndikutchuliraninso ndi mayina awa muwalembe. Komanso mwina pakati pathu pala akazitape akazitapenso tifuna kuti mutenge mayina awa mukawapatse. Ndipo tipemphe unena kutinso at times amene mpanga bimu program iyi chief editor wanu asakapange edit mayina awa ndizipeta yankhula pano akazilangire mezera zankhulidwira. Amene anapanga zimenezi momenya anthu athu kuchoka ku msonkhano amene ayambitsa ndi Asankho Muhango. Komanso pala Shadri Apambatata, pala Juma Pitani, Patson Bwanausi, Dennis Chitsulo, Sezo Pitani, nde pali Trabo Salamba, pali Gift Kamusi, Maeso Taimu, Johnny Miteketa, Lipenga Jones. Apolisi mayina amene akupasanidala alipo ambiri. Koma ngati inuyo anthu awa simuwapeza mwina CID mukhala mwapatangwanika simunathe kuwapeza, ifeyo achipani cha DPP ndi Afford tikuthandizani ntchito kwa kugwira kubweresani ku polisi. Pachifukwa cha chimene chitipangazo chifukwa chani? Dziko la Malawi lili khoti la chalichi komanso lili khoti la tradition. Tili mafumuso ali makoti awo ndi lili khoti la boma. Tufuna kuti anthu awawa ifoti dziko linolo limatetezedwa ndi constitution ya dziko lino. Tufuna anthu awawa kumandira lamulo. Zilengera inu ya commissioner komanso officer in charge komanso achakwera kuna kuti anthu awawa ali above the law. Mutuze ndi inuyo ngati simwagwira. Ngati above the law ifeyo khala mbadwa za dziko lino tikuonetsaninso na chakwera kuti anthu awawa ingakhalenso inuyo simu above the law. Chifanira kuti mu 1994 nanena kuti ukhale democracy ndipo achihana mzimu ause mumtendere ndimakumbukira miyanka yankhula pa Channel Africa nanena kuti magazi awo alo akakhale petulo wa ufulu ku Malawi. Polemekeza mzimu wa achihana ife achinyamata amene onatsogolo athu atipasa kuti khale lowa ndipo labwino tipanga china chilichonse kutetezanso democracy imeneyi. Achakwera ndi chipani chanu ngati mufuna chipani democracy ite ifeyo sitilola. Komanso ngati mufuna Malawi ikhale yankhondo mutuze ndi inuyo. Koma lamulo la dziko la Malawi likhale kwa munthu wina aliyense olemera wa MCP wina aliyense kandu wa DPP kandu wa ADF ophwanya lamulo akumane ndi lamulo. Ife sitilola oponderezedwa ndipo sitiopa. Ndipo tifuna tikusukizeni unena kuti masiku amene akupasaniwa ngati inuyo simwagwira anthu amene wawa IG mayo athu tikubweresera anthu amene wa ku polisi ya Kulimbi. Ndipo msadandaule transport inayo manyumba ati madziwa midzi mawo timadziwa mafumu awo timadziwa amene makhala tikatenga kuwabweresa. Dziko linoyo ndi wina aliyense, dziko linolo ndi munthu wina aliyense, tonse ndi ufulu wathu makhala mwamtendere. Uthenga umenso ndingapereke kwa chipani ya DPP ndi Afford chinyamata athu kunena kuti tiye tisungeni bata podikira kuti apolisi agwire ntchito yawo. Ngati sagwira ntchito yawo apolisiwa ife tigwira ntchito yathu ngati anthu oteteza chipani komanso democracy mu dziko lino la Malawi. Mukumbukira bwino masiku apitawo kuti mtsogoleri wathu achinyamata Norman Chihana Norman Chisale anayenda pa ndipiti ndi malasta kafika Kulimbi kunena kuti tifuna tipange chisankho cha mtendere, chisankho samenyana kusonyeza kuti ife tagwidwa pa ngodya zimene za mtenderezi nga chipani cha DPP ndi Afford. Sifuna phokoso na lero lonse koma munthu aliyense ku Malawi asapemene akufuna. Ayi msipini fana kukumbutsa so mu 2020 munamenya monitor zathu ku Lilongwe. Sina kubwezereni ena navulala kufika pano pa ena ndoluma ifwa cha inuyo. Tufatire pano nena kuti nkhaza zimene mpanga kuntundu wa Malawi simwina za kulondolani. Ndiyo msazadandaule za kulondolani. Zitheka kunena kuti lero mupambana ndi inuyo. Wamwina ni mwana wanga kapena mwana wina abale UTPP azabwezera mwana wanu atabala ku MCP. Dziko linolo ndilatose
kaya munamizira kuti afuna ndala migodi, kaya munamizira kuti chani, ifeso tikhuza chili khuza ife njonena kuti membala wa chipani cha DPP wamenyedwa ndipo wabayidwa. Ndipo chifukwa chimene chili kuti hale pano patena pakawinga ali mululu, ifeyo ndifo mpya mtima ndipo ndikokwiya. Aja kuwera ngati mbusa amene mapemphera ku Assemblies of God ndipo malalika uthenga wabwino kuti anthu alape. Ndikupempha kunena kuti niyo ndi chipani chanu komanso ndi apolisi anu amene mwateza inuyo, nyamata ameneyi mutisamalire kwa nachire. Ngasapasira mankhwala oyenera ku chipatala kupangidwa ibe chipongwe. Muyuza kuti magazi a mwana ameneyi, mzimu wa ameneyi ukhala pa mtundu wanu ndi akunyumba kwanu. Motenga ndi Masalimo 09 imene akunenera, inunso Masalimo 09 amene abusa abwera pa mutu panu. Chifukwa mawu a Mulungu ndi awina aliyense. Ndithokoza nyamata nonse a chipani cha Ford komanso a DPP komanso akuluakulu anzanga nonse amene muli kuno kunena kuti osaopa china chilichonse, osabwerera mbuyo, osachita mantha, tingolemekeza lamulo, ife tisaphwanye lamulo, tikonde dziko lathu, tilezenso dziko lathu, motsogozedwa ndi Peter Mutharika komanso Jenatha komanso Enoch Chihana. Ife tipite tikapange ndale zathu mwamtendere, koma mukatigunda tikubwezerani. Apolisi sofa tipeke uthengawu kunena kuti mumalandira misonkho yathu, salale zanu ndi misonkho yathu, ndipo mwapasidwa mandate motenga ndi constitution ya dziko la Malawi loleza umoyo wa munthu ndi katundu wa munthu. Ngati sizichitika zimene zizi kuyambira wa CID, wamkulu wa CID komanso officer in charge komanso IG, inuyo tikayimisana mkhoti kuti mwatuze chimene mugwira mwalandira ndalama za Malawi foni mukutibera. Ganyo wanu ndoleza Malawi, ganyo wanu ndoleza miyoyo ya Malawi. Ndenga simugwiritsa ntchito mwenga ndi act yanu imene munapasidwa security, ifeyo tipangaso za inuyo kuti misonkho yathu zadye maulere. DPP ndi chipani chokwanira, tindiloya popu ali apa mkango mwana mkango oli apawu, ukatimira pa nkhani imeneyi mu court. Chifukwa kumphwanya dala malamulo kuti ifeyo tikhale anthu ozunzika, kapenanso kuti anthu asakhale ovota mofuna kwawo akopeni inuyo. Komanso apolisi kunapereka contempt of court imene kuchitika kulimbya madriver imene apeka judgment yonasiya kugwira ntchito. Apolisi mukuonerera pamene pali contempt of court imene apeka lamulo imene mungokhala osapanga china chilichonse. Funso ndikumanena kuti kodi polisi mugwira ntchito yanji? Ndi chifukwa chani mulandira masalale pamene ntchito yanu simukugwira? Ndiye ife ngati chipani cha DPP afford tikulondolani, tikuthandizani ntchitoyi kufikira Malawi na aliyense akhale pa mtendere motenga constitution ya dziko la Malawi. Ambuye akudalitseni, Ambuye akuyang'anireni, komanso tonse DPP maso patsogolo ndi afford osapa wina aliyense otigunda nafenso timugunda. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri a chair a briefing yathu honorable Jana amene ali ameya a mzinda wa Zomba chifukwa cha mawu anu otseka komanso maliza. Apa ndipo maliza kwa program yathu ya press briefing masana uno. Tithokoza akuluakulu tonse amene nali pano. Ambuye akudalitseni chifukwa chimenechi. Koma tisanaseke zonse ndipemphe abusa Jawadi pamene mulipo tafikaninso kusogolo kuno mutisekere program yathu yonse ndipemphero. Tikachoka pamenepa apitirize kupanga interview akuluakulu awiri atatu anzathu wa Times, ndiye akuluakulu tisanyamuke mpaka apange interview. Ajawadi tiseke ndipemphero. Moni nonse. Kodi ndinu a Malawi? Tiseke maso kuti tipemphere. Tikupemphera mu dzina la mphamvu la Ambuye Yesu Khristu mwana wa Mulungu wa moyo. Anthu ofunsa thandizo kwa inu Ambuye, tinaona mukuwasogolera pakana nyanja ukali wake unatha nikutseguka, anthu aja nkudusa poyera. Mtsogolere munamuyika pakati pawo. That's why lero ifeyo ngati anthu amene tasonkhana pano tikufunsani kuti mukhale thandizo lathu. Mtsogolere ndi Arthur Peter Mutharika. Onse ali pano ndi ana anu a Arthur Peter Mutharika. Mwatisankhira kuti atisogolere ngati msogolero amene munamusankha kuti akhale pasogolopo awolosa ana aja pa nyanja kuti asachite mantha ndi kuopa kuti nyanja itakwagwirira. Pali zambi zimene zakambidwa pano Yehova mwazimva ndipo mukuziziwa. Exodus 14:21 mulankhula Ambuye, tikudziwa mmalankhula. Anthu malankhula maloto, anthu malankhula mkuwala, anthu malankhula mundima, anthu malankhula pa zowaopseza ndi kuwapyolesa kuli afiti ndi anyanga. Anthu amene amayima mzikhulupiriro za mnjerekezi, koma mumayima Yehova kuwalesesa anthu anu kuti asuke aone kuwala akhale ndi moyo. That's why lero tikufunsani kuti mukhale thandizo pa chipani cha DPP ndi azisogoleri wonse
komanso ni mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika, inenso ni mtsogoleri wanga Arthur Peter Mutharika. That's why ndikuyitanira kumwamba chifukwa nditakuita nani nthawi ina yake mndende Yehova mnatsekula zipata 7 natuluka. Lero munandipasa mpingo ndili pano, koma munthu wanga sikugwira fa atuluka adani mapiri asasa ndipanga bwanji ntaona David akugwesa Goliath. Yehova khala thandizo lathu. In Jesus name, amen. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.